Dari keluarga besar Bapak Misbah dan juga Ibu 1A untuk melakukan timang pengantin, nggih. Maka dari itu kami mohon kepada tata rias yang bersangkutan untuk mengantarkan kedua mempelai di atas panggung kehormatan malam ini. Oke, sekali lagi kami mohon kepada tata rias yang bertugas untuk mengantarkan kedua mempelai bersanding di atas panggung Nurul Jannah. Karena pada malam ini akan dilaksanakan salah satu timang pengantin persembahan dari Nurul Jannah tentunya. Sekali lagi, kami minta tolong kepada panitia kedua mempelai untuk diantarkan ke atas panggung. Hadirin, tarètan tor bhâlâ sè sami molja tor sè sami parjhughâ. Sakejjhâ' aghi' kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ bhâkal nèngalè duwâ' insan sè bhâdhi ajhâjhâr è attas panggung tantoèpon. Bhâdhi èlaksana'aghi tèmang kamantan tantoèpon. È malem mangkèn, Bapa' Misbah sareng Èbhu 1A ongghu bhunga tor senneng atè saamponna alaksana'aghi sala sèttong kawâjibhânèpon, èngghi ka'dinto makabin pottra-pottrèèpon antara nanda berdua, èngghi ka'dinto Siti Rohani sareng rakaèpon Muhammad Syukur. È bâjâ malem arè mangkèn, Bapa' Misbah sareng Èbhu 1 disusul oleh para saudara, seluruh para famili, ponakan, dan seterusnya. Mempelai di atas panggung. Sekali lagi, kami minta bantuan panitia untuk sesi foto ini diberhentikan dulu, biar kami tidak terlalu malam ke arah timur. Yuk, sesi foto diberhentikan. Untuk pengantin perempuan di sebelah kiri, laki-laki ini di sebelah kanan. Pada malam ini, kedua mempelai sudah berada di atas panggung. Keluarga besar Nurul Jannah bakal dilaksanakan upacara timang pengantin oleh sederetan artis-artis kita. Ada Al Ustadz Abdul Wajid Mustafa, Al Ustadz Helmi AF, ada Al Ustadz Rizky, dan juga ada Al Ustadz Faris. Iya. Ayo semuanya, malam ini untuk melakukan hajat dari Sohibul Hajat, melakukan timang pengantin kepada kedua mempelai, yaitu Adinda Siti Rohani dengan suami tercintanya Muhammad Syukur. Perlu diketahui, giliran yang pertama untuk memberikan ucapan selamat kepada kedua mempelai ini dimulai dari kedua orang tua dari kedua mempelai, baik orang tua mempelai pria ataupun orang tua mempelai wanita. Setelah itu, disusul oleh para saudara-saudara kedua mempelai dan seterusnya para kerabat-kerabat dari kedua mempelai untuk memberikan ucapan selamat kepada kedua mempelai. Saat ini, kedua mempelai sudah berada di atas panggung. Ini bertanda upacara timang pengantin masih belum dimulai, Ibu, yo. Ini masih belum dimulai, yo. Masih belum. Masih belum dimulai. Ya, masih belum. Masih belum dimulai. Ya. Ini masih pengantar. Berhentikan dulu, Ustaz Mahfud. Ya. Ibu. Cek, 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 satu, satu. Orèng seppo dâri kamantan sè kaduwâ' marèna ongghâ kaadâ' samponna ghento, tan-tarètan, majhâdhi', ponakan, famili sadhâjâna. Èngghi jhâ' ghun karo sè adâ' sè bherri' ucapan selamat, makè è budi bherri' kèya ucapan selamat, Bu. Tafadhol, pengantin baru untuk Anda semua, monggo. Baru, ya Allah. Masya Allah. Masya Allah, terima kasih. Lanjut, Tad Wajid. Timang pengantin yang kedua versi Madura, Tad Wajid, ya. Mantan anyar. Mantan anyar. Iya. Ngèrèng, Tad Wajid, bâdhi pun kisah. Oke, terus? Mangkèn mantan lakè' ampon ngantang pellowan panèka. Pellowan. Pellowan. Mantan binè'. Mantan binè' coran bâ' ngètèk panèka. Bâ' ngètèk. Jhâ' tèk-ngètèk. Jhâ' tèk-ngètèk, Bu. Oh, ngètèk. Jhâ' tèk-ngètèk. Manabi sabbhânna bâdâ gempa kedalaman 160 meter dhâggi' malem. È ka'dinto bâdâ gempa kedalaman 15 sentimeter. Oh. Èngghi. Asenyum ya sè lakè'. Iyâ, sèngghâ sè lakè' ghâghâ', sè binè' enga' ratu arèya. Raja. Monggo. Adhu sennengnga ko mantan anyar. Senneng ongghu. Senneng. Mon bânnè mantan anyar ta' senneng sakalè. Toju' kadhuwâ. Kut-kutanan. Salah. Salah. Mokka' labâng maso' ka kamar. Arapa? Laju matèdung, matè'è teman. Ustaz. Dhâggi' mon bâdâ padâ manè kanto bânnè ngèdhâri PLN, ghi? Bânnè. Bânnè. Elu ghâllu. Arapa? Engko' atanya ka Lè' Syukur. Ah, iyâ. Lè', tèghâl jhâ' ghân-tèghân. Ma' coran ngètèk molaè ghellâ'. Ngètèk, ojhângan la, ojhângan. Lè' Syukur onèng ka sakakèl lampuna kamarra, Lè'. Onèng ka sakakèl lampuna kamarra, onèng, Lè'. Onèng, ta' patè'èn lampuna onèng. Ta' patè'èn lampu onèng. Onèng. Ta' onèng. Ta' onèng. Aduh, Boh. Dhuli bâlâi. Nèka mon ta' onèng ka ta' patè'èn lampuna kamarra, dhâggi' tapalang tako' pas ta' patè'èn lampuna mattowana sè èpatè'è, Bang. Pas duwân-duwân. Ko mantan lakè' pon kè' nyalèkè'. Iyâ, mènta mon la halal. Oh, iyâ. Halal. Mon haram ta' ollè. Ta' ollè. Ollè, jâ. Ko mantan binè' aserrossaghi. Ah, urusan dhâggi', jâ. Dhâggi', ghi. Pak Misbah mèsem sampè' markèkè. Monyèna lèncak. Ponte' ngarètè. Oh. Kèng kaulâ bhuru atanya, ta? Atanya ka sèra? Atanya ka sampèyan. Adâ' remma? Nèka dhâggi' bânnè lèncak, ta? Napa? Nèka spring bed. Ma' nèng maonèng kakè? Bâ ghellâ' kassa' sè èatèng. Hah? Kassa' bânnè lèncak, kassa'. Spring bed? Spring bed. Elu ghâllu. Arapa? Untuk memastikan atanya ka Lè' Siti Rohani. Iyâ, tanya. Lè', dhâggi' malem ngangghuy ranjang apa spring bed, Lè'? Spring bed apa ranjang? Hah? Spring bed iku, ah. Bener, cakok, ah. Dhâddhi monyèna bânnè tè'-ngarètè' polè. Apa? Jedot, jedut, jedot, jedut. Oh. Aduh. Bânnè nyekker-nyekker, wah. Adâ'. Adâ'. Mon spring bed tadâ' monyèna, tè. Oh, bâdâ kabâ'na, Lè'. Mangkana dhâggi' rè bâdâ gempa susulan kedalaman 15 sentimeter. Oh, insyaallah. Bisa jadi 20 sentimeter. Bisa jadi. Bisa jadi. Oh, mantan lakè' cora' pon kaso'. Kaso', kaburu sè malem, oh, ya? Mantan binè' cora' pon pello'. Oh, jangan. Pak Misbah bhunga mon andi' manto. Insyaallah. Sampo sabutol, obus èkatolong. Abu. Tepuk tangan ghâllu, eh. Kaulâ atanya ka, Adâ' remma? Atanya ka Cong Subur. Tanya ghâllu, tanya ghâllu. Ghellâ' nastara bellè kabbhi samponna. Eh? Hah? Ètebbhâs kabbhi satoko. Apa? È kanto semma' bân songay, Tad. Tad Wajib. Anapa? Ghulâ nèser kèr-pèkkèran ta' marè. Anapa? Tad Syukur ma' katon tako'. Hah? Panèka, panjhennengngan jhâ' ko'-tako' Lè Syukur, panèka ampon halal panèka. Halal, Lè. Halal. Heeh, halal. Mon sabbhânna èli-ghuli panèka haram, mon dhâggi' ta' èli-ghuli panèka sè dhâddhi haram panèka. Nèka. Osa li-ghuli, Bang. Osa li-ghuli. Keluar ke dalam ke jeddhing, ya, ke jeddhing. Heeh, mangkana dhâggi'. Osa bânnya' jeddhingnga. Lè' Siti Rohani, mon ngantang sokona Lè' Syukur atek-otek dâ' nèka pangartè, Lè', ghi. Langsung tanya'aghi, "Arapa, Ka', mènta tajâ', yâ?" Wah. Allahumma shalli ala Muhammad. Tokang syutingan, abâssaghi tokang syutingan. Tokang syutingan ma' coran ma' nyemma' abinèya kèya, buru. Bilâ pon onèng rassana nyaman. Sè kaduwâ' ta' kalowaran. Èsoro ngakan èbher ta' nyaman. Èsabbhân lagu atogusongan. Tanya polè kok ka Cong Syukur. Iyâ, tanya'aghi. È kanto bâdâ songay, ghi. Bâdâ. Bânnya' acora' bân laguna nèka. Onèng lokasina songay, yâ, Lè'? Onèng, Lè'. Hah? Nah. Tanya'aghi. Tad Wajib. Kenapa? Ngoca' sè Lè' Siti Rohani. Kang Masku sayang, meskipun di sini tidak ada sungai, jeding selebar-lebarnya dibuka untuk kita berdua. Allahumma sholli ala Muhammad. Sholli alaihi. Tafadhol. Tafadhol. No. Ayo, Raja Kuplu. Pasanta', pasanta'. Mon mantan anyar, mon on-laonan ta' patèndhâ. Hey, ya Allah. Masya. Hey, ya Allah. Sè ghi' ta' marè, terrossaghi polè. Mon ghi' bâdâ. Lakonè kadâ' polè. Rè-rè sè du ibuan patotok. Patotok. Jhâ' sampè' tadâ', makè biru padâ. Adu sennengnga mantan anyar. Aku kaduwâ kut-kutanan. Moka labân maso' ka kamar. Laju matèdung matè'è teman. Wah, dana, dana, wah, dana, wah, dana. Wah, dana, dana, wah, dana, wah, dana. Wah, dana, dana, wah, dana, wah, dana. Laju matèdung matè'è teman. Masya Allah. Masya Allah. Mantan lakè' pon kè'-nyalèkè', mantan binè' asèr sakè', mantowa mèsem sampè' markèkè', monyèna lèncak pon tè'-ngarèkè'. Wah, dana, dana, wah, dana, wah, dana. Wah, dana, dana, wah, dana, wah, dana. Wah, dana, dana, wah, dana, wah, dana. Monyèna lèncak pon tè'-ngarèkè'. Masya Allah. Ya salam. Nurul Jannah. Bersama Dita Sound System. Ya Allah. Dhu palèng nyaman mon nasè' ponar, laju ko' pellem ècampor terrong. Dhu palèng nyaman ko' mantan anyar, bilâ pon malem jhâ' ta' jhâ' sarong.